Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel aku, Gojit Al Sikoko. Dan kali ini saya mancing belut lagi dan bersama teman saya, gak sendiri. Tuh teman saya, lihat teman saya itu jauh ya, jauh sekali. Dan nampaknya sekarang saya juga dapat lubang ini. Nah, ini lubang bagus ini. Ini kecil ya tapi ini. Nah, juga sudah narik ini juga ini apa, hujan juga, ini mau hujan. Kita tarik saja ya teman, kita tarik saja. Banyak sudah kena ini. Lihat teman-teman, lihat teman-teman juga bisa dilihat ya. Nah ini kulitnya, oh lumayan ya. Ini belut sawah ini, dan di sana juga ada masjid. Sudah kita, nah ini segini ya belutnya. Oke teman-teman, jangan lupa subscribe channel aku ini biar bisa berkembang lebih baik lagi.